Arbores in deorum tutela, the trees under the gods or in the gods' protection. Olim, once upon a time, quas vellent esse, when those which they wished to be in tutela sua, in the protection of them, divi, the gods, legerunt arbores, chose trees, quercus Jovi, the oak, to Jupiter, et myrtus Veneri, and the myrtle to Venus. Placuit, it pleased. Paibbo laurea, the laurel to Apollo. Pinus Cybellae, the pine to Cybele. Populus celsa Herculi, the tall poplar to Hercules. Minerva admirans, Minerva wondering, quare steriles, why barren or why sterile ones, sumerent, they took, interrogavit causam, asked the reason. Dixit Iuppiter, said Jupiter, honorem fructu ne videamur vendere. Honor by means of fruit, lest we should seem to be selling. In other words, lest we should seem to sell. At me Hercule narrabit, quis quod voluerit. But by Hercules declare shall anyone what they want. Oliva nobis, the olive to us, propter fructum, on account of the fruit, est gratior, is pleasanter. Tunc sic deorum genitor, then thus the begetter of the gods, atque hominum sator, and also man's creator, O nata, O daughter, he said, merito sapiens, deservedly wise, dicere omnibus, they say to all, nisi utile est quod facimus, unless useful is that which we do, stulta est gloria, foolish is the glory. So Minerva decides to choose a fruit tree. The other gods don't, because they don't want to appear to be getting benefit, selling fruit to get glory. And then Jupiter then says to Minerva, "You are wise, because things that don't have use contain foolish glory." So let's read the actual fable in the Latin. Arbores in deorum tutela. Olim, quas vellent esse in tutela sua, divi legerunt arbores, quercus Jovi, et myrtus Veneri placuit, Phoebo laurea, pinus Cybellae, populus celsa Herculi. Minerva admirans, quare steriles sumerent, interrogavit causam. Dixit Iuppiter: Honorem fructu ne videamur vendere. At me Hercle narrabit quis quod voluerit. Oliva nobis propter fructum est gratior. Tunc sic deorum genitor atque hominum sator: O nata, merito sapiens dicere omnibus, nisi utile est quod facimus, stulta est gloria.